Hola, soy Rocío de Glamrock. Bienvenidos a mi canal. En esta ocasión quiero compartir contigo un maquillaje terrorífico, de suspenso, para tus próximas fiestas de disfraces. ¿Qué te parece un maquillaje de viuda negra? Pues comenzamos. Tráete tu kit de belleza y empezamos. Con el corrector de Mary Kate en color beige, aplico en el contorno de mi ceja y en la cuenca de mis ojos. Luego, con una esponja húmeda y dando ligeros golpecitos, lo voy difuminando por todo el contorno de mi ceja y todo el contorno de mis ojos. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. Empiezo a delinear mi ceja con un lápiz oscuro, le voy dando forma, luego la cepillo con un aplicador en gel de cejas de Mary Kay en color oscuro, le aplico y le doy color. Van a ser unas cejas remarcadas, dramáticas y oscuras. De un campo santo, que cuando las mueve el viento lloró. Parece que están llorando, que cuando las mueve el viento llorona, parece que están llorando. Ay de mí, llorona, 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 llévame al río. Ay de mí, llorona, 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 llévame al río. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Revisamos las cejas y corregimos. Una vez que ya están listas, empezamos con las sombras. En este caso vamos a usar las sombras de RB de Make Believe. Empezamos con la primera sombra de transición. Es una sombra en color rosa y lo vamos a estar aplicando entre el párpado fijo y el párpado móvil. Lo vamos a estar llevando de un extremo a otro y con una brocha para difuminar lo vamos a ir arrastrando de un extremo a otro hasta difuminarlo bien. La segunda sombra que vamos a aplicar es una sombra en un tono color vino un poco más intensa que la primera. Empezamos en la esquina externa y en una forma de thank you.
Mientras limpio bien con una esponja húmeda y con corrector en las ojeras. Me mira los ojos, no me dice nada. Me agarra la bruja, me lleva con ella, me abraza y me besa, me da sus querellas. Aplico un poco más de corrector, lo difumino con una esponja y posteriormente lo sello con el polvo translúcido de Mary Kay. Ahora vamos a continuar con la base en el rostro. Pongo un poco de base en mi mano, lo difumino con el calor de mis dedos. Luego tomo la brocha de Mary Kay y poco a poco lo voy extendiendo y aplicando por todo el rostro. Una vez que ya terminé de aplicar mi base de maquillaje, empiezo a hacer el contorno. Empiezo por mi nariz, trazando dos líneas con contorno oscuro, color café, para afinar mi nariz. Cuidado, señores, que la muerte anda lista. En el panteón de dolores ya nos tiene una cosita para los alcaldes y uno que otro periodista. Diputados y pastores, todos están en la lista. Aplico sombra negra para contorno bajo mis mejillas, empezando cerca de la oreja y la llevo hasta donde termina mi mejilla para destacar los pómulos. Hay que sonreír para ver dónde termina nuestro pómulo. La muerte no enseña el cobre, tampoco hace distinciones. Lo mismo se lo difumino con una esponja o con una brocha sin borrarlo. Uno va en estuche de oro y el otro en puros calzones, pero pasadito el tiempo quedan igual de pelones. Tucu tucu tiquitaca, que jodida es la calaca. Débiles y poderosos, de morir nadie se escapa. Llevamos el mismo fin.
Vamos a tratar de resaltar nuestros pómulos con una sombra oscura. También podemos difuminar dicha sombra con los dedos. Bueno, para robar al cliente, las cosas que valen 5, él siempre las daba 20. Pero se murió de frío, pobrecito, de repente lo mandaron al infierno pa' que el diablo lo caliente. Tucu, tucu, tiquitaca, qué jodida es la calaca, a todos esos mareros. Luego me ayudo con una brocha más ancha para difuminarlo. Chupan como garrapatas. El obrero gana el pan. Después, con una brocha ancha y polvo traslúcido de Mary Kay, palidezco más el rostro y fijo el maquillaje. Viven violando las leyes, ganando lo que ellos quieren por andar haciéndose güeyes. Tucu, tucu, tiquitaca, qué jodida es la calaca. Yo les pido una disculpa si es que ya metí la pata, aunque son muy parecidos. No es lo mismo güey que vaca. La balanza de la vida está. Luego aplico rubor color guinda en mis mejillas, lo difumino muy bien. El trabajo del obrero no tiene compensaciones, con esto del sobresueldo no alcanza ni pa' calzones. Tucu, tucu, tiquitaca, qué jodida es la calaca. Pinto mis labios con un labial si rojo sangre, de manera que no sea ingrato, pa' que el costo de la vida se nos ponga más barato. Mucho cuidado, señores, los que ya son votadores. Ahí vienen las elecciones con sus manipuladores. Y cada partido dice que votar por ellos debes, y que de aquí en adelante nos darán vida de reyes. Tucu, tucu, tiquitaca, qué jodida es la calaca. Ya viene otro presidente a sonarnos. Luego pongo iluminador junto al lagrimal con una pequeña brocha. Reviso y limpio. Ilumino el arco de las cejas y el arco de los labios. De ser necesario, aplico más delineador negro sobre el párpado móvil junto a la línea de las pestañas postizas para darle más dramatismo. Con una brocha limpio los bordes para remarcar las sombras y mi trabajo se vea más limpio. Hay mamá, ¿por qué no quería creer?
superior de un ojo voy a dibujar una pequeña telaraña, y mi ojo será la araña y las pestañas las patas de la araña, para crear un diseño de terror, de viuda negra. Me lleva al cerrito, me vuelve maceta y un calabacito, que diga y que diga y que dígame usted, ¿cuántas criaturitas se ha chupado ayer? Ninguna, ninguna, ninguna lo sé. Yo ando en pretensiones. Listo, ya quedó nuestro maquillaje. Ahora solo agrega un tocado negro a tu cabeza para darle más dramatismo a tu disfraz de viuda negra. También puedes agregar un tul negro. ¿Te gustó este video? Dale like, suscríbete a mi canal, deja aquí tus comentarios y por favor comparte este video con tus amigos para que se disfracen juntos. Gracias por estar aquí.